Seperti yang kita tahu di dalam agama Islam, para nabi merupakan golongan yang telah diberi wahyu atau perintah oleh Allah sebagai panduan hidup. Para nabi juga telah diberikan kelebihan mukjizat, yaitu perkara luar biasa yang tidak mampu dilakukan manusia biasa. Dengan izin Allah, dan setiap nabi mempunyai mukjizat yang berbeda-beda sesuai dengan zamannya. Namun terdapat beberapa peristiwa nabi yang diceritakan di dalam Al-Quran, dikatakan telah ditemui oleh para saintis dan ahli arkeologi zaman ini. Jadi dalam video kali ini, mari sama-sama kita melihat penemuan peninggalan para nabi dan rasul di dalam 10 penemuan peninggalan nabi-nabi yang menggegerkan dunia. Yang ke-10 adalah kapal Nabi Nuh. Kisah Nabi Nuh alaihissalam merupakan antar kisah yang banyak diceritakan di dalam Al-Quran. Di dalam surah Hud diantaranya, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkan untuk Nabi Nuh membina bahtera, yaitu sebuah kapal yang besar untuk melindungi mereka yang beriman daripada ditenggelamkan oleh Allah dalam bencana banjir besar, dan buatlah bahtera dengan pengawasan serta kawalan kami dan dengan panduan wahyu kami tentang cara membuatnya, dan janganlah engkau merayu kepadaku untuk menolong kaum yang zalim itu, karena sesungguhnya mereka akan ditenggelamkan dengan taufan. Surat Hud ayat 37. Apa yang mengejutkan, pada tahun 2010, salah seorang ahli pengkaji dari NOAA Administrasi Internasional NAMI, Yong Win Cheung, telah menemukan sistem fosil kapal Nabi Nuh di Pegunungan Ararat yang terletak di timur laut Turki. Gunung Ararat merupakan sebuah gunung yang ditulis dalam kitab Taurat, di mana tempat terakhir bahtera Nabi Nuh berhenti setelah menghadapi banjir besar dahsyat selama 40 hari 40 malam. Para pengkaji telah mendapati posisi sekayu kapal ini berusia lebih dari 4.800 tahun, dan ini telah lebih meyakinkan mereka bahwa itu merupakan fosil bahtera Nabi Nuh. Lalu yang ke-9 adalah tentara Fir'aun di dasar Laut Merah. Kisah tentara Fir'aun menjadi tenggelam ini merupakan kisah Nabi Musa alaihissalam yang berlaku di Mesir ketika melarikan diri dari kejaran Fir'aun yang zalim yang menganggap dirinya adalah Tuhan. Nabi Musa ketika itu terkepung, telah diberikan wahyu perintah Allah untuk membelah lautan, membuka jalan untuk melarikan diri dengan menggunakan tongkatnya. Lalu kami wahyukan kepada Nabi Musa, pukullah laut itu dengan tongkatmu. Setelah dipukul, maka terbelahlah lautan itu, lalu menjadilah air tiap-tiap bagian yang terbelah itu, terangkat seperti gunung yang besar. Surat Asy-Syura ayat 63. Pada tahun 1988, seorang ahli arkeologi bernama Ron Wyatt telah menggemparkan dunia apabila telah menemukan beberapa kereta kuda yang dipercayai milik kerajaan Fir'aun yang digunakan untuk mengejar Nabi Musa di dasar Laut Merah. Terdapat banyak bukti-bukti yang menunjukkan kereta kuda itu merupakan kendaraan milik Raja Fir'aun yang apabila dikaji telah berusia lebih dari 3.500 tahun, dan dipercayai waktu yang sama kisah Nabi Musa berlaku. Yang ke-8 adalah tabut perjanjian. Tabut perjanjian ataupun of the Covenant merupakan sebuah peti yang digunakan Allah kepada Raja Talut. Menurut tafsir ajaran lain, di dalam tabut ini terkandung kasus Nabi Musa dan tongkatnya, serta Nabi Harun, dan ada pandangan lain yang mengatakan ia juga memiliki 2 batu yang terukir 10 perintah Allah. Tabut ini pernah disebut sekali saja dalam Al-Quran, dalam surat Al-Baqarah ayat 248. Dan Nabi mereka berkata kepada mereka, sesungguhnya tanda kerajaan Talut itu adalah datangnya peti tabut yang memiliki sakinah, yaitu ketentraman daripada Tuhan kamu. Dan sisi peninggalan keluarga Musa dan keluarga Harun dibawa oleh malaikat. Sesungguhnya pada yang demikian itu menjadi tanda bagimu jika benar kamu orang yang beriman. Surat Al-Baqarah ayat 248. Dikatakan tabut ini telah ditemui di Ethiopia, yaitu sebuah negara yang terletak di Afrika Timur. Walau bagaimanapun, tidak ada bukti kukuh yang membuktikan penemuan tersebut. Ramai para pengkaji masih berusaha mencari tabut ini yang dikatakan akan memberikan ketenangan. Lalu yang ke-7 ada istana Nabi Daud. Nabi Daud merupakan seorang raja dari keturunan Nabi Ibrahim dan merupakan ayah dari Nabi Sulaiman. Sama seperti Nabi Sulaiman, Nabi Daud telah dikaruniakan oleh Allah kerajaan yang sangat kuat, sehingga gunung, air dan angin tunduk kepada Nabi Daud alaihissalam. Malah kekuatan Nabi Daud mampu melenturkan besi dengan hanya menggunakan tangannya. Ini telah diceritakan di dalam Al-Quran dalam surat Saba ayat 10 hingga 11. Wahai gunung ganang dan burung-burung bertasbihlah berulang-ulang bersama Daud, dan kami telah melunakkan besi untuknya, yaitu buatlah baju besi yang besar-besar, dan pukul anyamannya, dan kerjakanlah kebajikan. Sesungguhnya aku maha melihat apa yang kamu kerjakan. Surat Saba ayat 10 hingga 11. Pada tahun 2013, dunia digemparkan
apabila ahli arkeologi telah menemui kawasan runtuhan yang dipercayai istana milik Nabi Daud. Beratus-ratus artefak telah ditemui di kawasan Tambikar dan objek keagamaan yang sesuai dengan zaman tersebut. Walau bagaimanapun, penemuan ini telah mendapat banyak perdebatan dari para pengkaji. Lalu yang keenam ada jubah Nabi Muhammad. Di dalam Islam, mesti kita selalu mendengar tentang kisah Nabi Muhammad SAW dan perjuangan Baginda yang jelas tertulis di dalam Al-Quran. Walaupun Baginda sudah wafat beratus-ratus tahun yang lalu, namun banyak benda yang telah ditinggalkan. Bukan saja ajaran Islam, malah benda-benda yang biasa digunakan ketika hidupnya. Contohnya seperti jubah Baginda yang didapati di sebuah masjid yang bernama Hirka Asy-Syarif yang terletak di Istanbul, Turki. Jubah ini dipercaya hadiah dari Baginda kepada salah seorang pemuda hebat yang sering disebut di dalam riwayat Baginda, yaitu Uwais Al-Qarni. Jubah itu dipercaya telah diturunkan dari generasi ke generasi sejak abad ke-7 dan kini telah disimpan di dalam masjid yang berusia lebih dari 160 tahun. Lalu yang kelima ada kunci Ka'bah. Ka'bah merupakan rumah ibadah yang pertama yang telah dibina oleh para malaikat sebagai tempat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini diceritakan dalam Al-Quran dalam surat Ali Imran ayat 96. Sesungguhnya rumah ibadah yang dibina untuk beribadah kepada Tuhannya. Inilah Baitullah di Mekah yang berkah dan dijadikan petunjuk hidayah bagi umat Islam. Surah Ali Imran ayat 96. Sejak dari itu dipercayai sebanyak 12 kali Ka'bah dipilih semula, sehinggalah pada zaman Nabi Muhammad SAW yang turut serta membantu dalam memilih Ka'bah yang mengalami kerusakan selepas banjir besar. Baginda kemudian telah menyuruh Utsman bin Talha yang berketurunan Bani Syaibah untuk menyimpan kunci Ka'bah, dan sejak dari itu kunci Ka'bah telah dipegang oleh satu keturunan saja, yaitu dari Bani Syaibah. Kunci Ka'bah yang dipercayai pada zaman itu telah disimpan di istana Topkapi yang terletak di Turki, di sebuah ruangan yang bernama Holy Metal dan Holiday Lakes. Lalu yang keempat, tempat tinggal Nabi Ibrahim. Kisah Nabi Ibrahim yang dipercayai berlaku di Babilonia, yaitu sebuah benda purba yang diperintah oleh Raja Namrud ketika zaman Mesopotamia. Banyak diceritakan di dalam Al-Quran, antaranya kisah Nabi Ibrahim dicampak oleh Raja Namrud ke dalam api. Tapi api itu tidak sedikit pun membakarnya. Setelah tidak dapat berhujan lagi, ketua mereka berkata, "Bakarlah dia dan belalah Tuhan-Tuhan kamu. Jika betul kamu mau bertindak membelanya, kami yakni Allah berfirman, Hai api, menjadilah engkau sejuk, serta selamatkan sejahtera kepada Ibrahim." Dan mereka dengan perbuatan membakarnya itu, hendak melakukan angkara yang menyakitinya. Lalu kami jadikan mereka orang-orang yang amat merugi, kalah dengan hinanya. Surat Al-Anbiya ayat 68 hingga 70. Pada tahun 2016, dunia digemparkan apabila seorang ahli arkeologi berita dari University of Manchester mendakwa beliau telah menemui sebuah kawasan runtuhan yang berhampiran dengan benda purbakala di selatan Irak. Benda yang dianggarkan berusia lebih dari 4.000 tahun itu dipercaya tempat di mana Nabi Ibrahim tinggal. Granit dikatakan terdapat ukiran tanah liat yang menunjukkan seorang manusia yang memakai jubah lapuk. Lalu yang ketiga adalah tapak kaki Nabi Ibrahim. Ka'bah telah banyak kali didefinisi semula akibat runtuh dan rusak. Antaranya Ka'bah pernah dibina semula oleh Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail akibat runtuh selepas taufan besar yang melanda. Apabila binaan itu sudah tinggi, Nabi Ismail menyusun batu besar yang cukup tinggi kepada Nabi Ibrahim untuk dipijak, menyusun batu bata ke bagian binaan yang lebih tinggi. Dengan kuasa Allah, kesan tapak kaki Baginda telah melekat pada batu itu, di mana kini dikenali sebagai makam Ibrahim. Dan ingatlah ketika kami jadikan rumah suci, yakni Baitullah, itu tempat tumpuan bagi umat manusia untuk ibadah haji, dan tempat yang aman. Dan jadikanlah oleh kamu makam Ibrahim itu tempat sembayang. Surat Al-Baqarah ayat 125. Batu tapak kaki Nabi Ibrahim kini terletak berhampiran dengan Ka'bah dan merupakan salah satu tempat suci yang berada di Masjidil Haram yang terletak di Mekah. Lalu yang kedua, ada kemusnahan kota kaum Nabi Lut. Nabi Lut merupakan seorang nabi yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rasul kepada suatu kaum di Sodom, yaitu sebuah tempat yang terletak di timur Laut Mati. Apa yang menyedihkan, kaum ini mengamalkan gaya hidup songsang, di mana mereka telah menolak seruan Allah untuk menghentikan perbuatan mereka yang disampaikan melalui Nabi Lut. Perbuatan mereka telah mengundang kemurkaan Allah, di mana kaum ini akhirnya telah dimusnahkan dengan bencana yang sangat dahsyat dan mengerikan, yang telah memusnahkan kota Sodom. Seperti yang tertulis dalam ayat Al-Quran, maka apabila datang masa pelaksanaan perintah kami
kami jadikan negeri kaum Lut untuk diterbalikan. Tertimbun sekali yang ada di muka buminya, dan kami menghujaninya dengan batu-batu dari tanah yang dibakar, menimpanya bertalu-talu. Surah Hud ayat 82. Seorang pengarang arkeologi bernama Christopher Armour telah menemui bukti kemusnahan kota purba Sodom yang kini dikenali sebagai Tol Il-Hammam. Apa yang menakutkan setelah bertahun-tahun mengkaji, mereka telah mendapati penduduk kota Sodom sebenarnya terkena sisa letusan asteroid dengan kekuatan 1000 kali ganda bom atom Hiroshima yang kemudian menghantam kota itu. Bukan itu saja, malah kota yang tengah terbakar serta merta ini kemudian telah dilanda puting beliung yang sangat laju sehingga 1153 meter per jam dengan suhu yang sangat panas dianggarkan mencecah sehingga 2000 derajat Celcius. Lalu yang pertama ada penemuan garam dalam jasad Fir'aun. Cerita ini mungkin ada di antara Anda pernah dengar dahulu, yaitu mengenai bagaimana seorang dokter dari Prancis bernama Maurice Bucaille telah memeluk agama Islam. Maurice yang pada ketika itu telah ditawarkan oleh Eropa untuk menganalisis mumi Fir'aun bagi penyebab utama kematian Raja Fir'aun. Ketika beliau sedang membuat kajian terperinci menggunakan mikroskop, beliau telah mendapati wajah terkecil dalam organ muminya itu masih terpelihara, dan apa yang mengejutkan, beliau telah menemui garam laut di dalam perut muminya tersebut. Setelah membuat berbagai kajian, beliau menjumpai satu ayat di dalam Al-Quran yang menceritakan kisah kematian Raja Fir'aun. Apa yang membingungkan beliau adalah bagaimana perkara ini boleh ditulis di dalam Al-Quran 1400 tahun yang lalu di dalam surah Yunus ayat 92. Sedangkan jasad Fir'aun ini ditemui pada tahun 1975. Maka pada hari ini kami biarkan engkau, wahai Fir'aun, terlepas dengan badanmu yang tidak bernyawa daripada ditelan laut untuk menjadi tanda bagi orang-orang yang ada di belakangmu, supaya mereka mengambil pelajaran. Dan ingatlah, sesungguhnya kebanyakan manusia lalai daripada memerhatikan dan memikirkan tanda-tanda kekuasaan kami. Surah Yunus ayat 92. Selepas daripada peristiwa itu, akhirnya beliau memeluk agama Islam.